li napa tande li. Me kan li pou zour Allah, Allah tande li. Allah pa dakor ki twa to fer moushrik la zour li. Mezir to konsekans. Parey kouma lager dan Gaza, dan Palestinn. Dimoun emosione, swa li fristre, swa li emosione, swa li enn inbesil, swa mo pa kone mwa kouma zot trouv sa viktwar, mo pa konpran mwa. Zot bizin fer nou konpran. Enn ti misil inn sorti Gaza, inn al kot sa inn tonbe, inn tom dan dezer dan Izrael. 50 kilomet avek abitasion. Enn deziem ti misil inn tom 1 kilomet avek Izrael. Ki nou fer? Takbir, Allahu Akbar. Kouma finn kriye takbir? 100 misil plati ou lavil. Fer 100 zanfan vinn orfelin. Fer santenn de fam vinn vev. Fer santenn de mama perdi zot zanfan. Detrir ou lekol. Detrir ou liniversite. Detrir ou lopital. Detrir tou. Kriye takbir. Ou latet bon. Samem ki Allah inn montre la, la. Allah inn montre mezir ou aksion, pa, frer. Mezir ou aksion. Islam ki montre nou sa, pa mwa ki mo pe dir sa. Mezir ou aksion, si ou trouve ou pa pou kapav, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kifer li pa'nn sote, li finn sap sa madam? Parski li kone si li fer sa, tou mizilman mor sa zour la. Si li fer sa, tou mizilman mor. Li kone li. Li finn donn zot lasirans, kado ki Allah finn donn sa madam. Sabran ala Yasir. Pran pasians, o lafami de Yasir. Fa inna maw'idakumul jannah. Zot pou zwenn dan paradi. Pran pasians selman. Me selman pa'nn bouz de lavan, parski li'nn mezir konsekans de so aksion. Konsekans de so aksion, si enn mor, si al zwe ek sa la, tou sa ki ena, sa ti pogne dimoun ki ena iman, ikonpri bann madam, ikonpri bann tifi, ikonpri bann zenn, ikonpri Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, tou disparet. Kouma nou kapav pe kriye takbir, kriye viktwar avek enn ti misil, par sans inn ale e gratign enn Zwif, an retour finn rekil ou lavil 100 an aryer? Plati tou. Ou pe panse ki Zwif la pa kone ou ena misil? Zwif la pa kone ou ena misil? Zwif la kone ki kantite misil, pi ou pa kone, li kone komie misil ou ena ou. Komie dan ou grenie ena, li kone li. Anba later kosa ou pe kasiet, li kone li. Li pe atann ou pou avoye. Li pe atann kan ou avoy enn misil. Ou pa lir dan Koran ki Allah subhanahu wa ta'ala dir? Pou zot, pou touy enn parmi zot, pa enn problem sa. Pou kelkezin mor parmi zot, pa enn problem sa. Si an retour, ou touy enn, li kapav touy 1000, pou li, li fer viktwar. Li ki pou li viktwar. Ebe, se sa ki viktwar. Lor ki sa fer ou kriye viktwar? Ou kre 100 orfelin, 100 vev, fer 100 mama perdi zot zanfan, ou kraz lopital, ou kraz lekol, ou kraz tou. Kouma sa vinn viktwar? Zis Khawarij kapav ena sa rezonnman la. Pa konpran ki ekwasion sa, ki matematik sa, ki sians sa. Baze lor ki sians enn Khawarij la pe trouv sa viktwar la? Dir mwa enn kout. Kapav nou, nou pa kone. Kapav vremem nou pa kone. Alor, trouve, savedir lakonesans, mouazana, vedir nou evalie konsekans de nou aksion. Se pou sa ki Imam Ibn al-Qayyim dir, kan nou pe sanz enn lemal, ena kat sitiasion. Kan mo pe sanz enn lemal, ena kat probabilite. Premie probabilite, mo, biensir, avek tou sa bann kondision ki avan la, mo sinser, mo ena lakonesans, mo ena kapasite pou sanz sa, mo ena kapasite pou sanz sa lemal. E an pasan, bann ki pe dir gagn drwa fer soulevman kont lotorite. Bann ki pe dir fer soulevman kont lotorite. Abe, mem lor la bann oulama dir, si dan enn pei mizilman, enn pei mizilman, sef la inn vinn kafir. Nou napa gagn drwa rebel kont lotorite enn mizilman. Zis bann Khawarij ki pou rezet sa lopinion la. Nou napa gagn drwa rebel kont lotorite enn mizilman, nou. Sa nou din sa. Sa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki ansegn nou sa. Me selman, si sa amir, sa sef mizilman la, li vinn kafir, eski mo gagn drwa fer soulevman kont li? Ki bann oulama dir? Mo napa gagn drwa fer soulevman kont mem sa kafir la, sof si mo sir ki mo pou kapav zet li anba. Si mo pa pou kapav zet li anba, asize trankil. Sa se lexanp de Hassan al-Basri. Nou konpran sa trwaziem lexanp la, kot nou vini ek sa? Kifer Hassan al-Basri dir, ki zot pe fer? Kot zot pe ale? Pe al lager kont Hajjaj? Hajjaj, bann la tann so nom tranble. Ou pe al lager kont Hajjaj? Hajjaj, pinision Allah lor later sa. Sa ki Hassan al-Basri dir, pinision Allah lor later sa. Zot kapav lager kont pinision Allah, zot? Kan ou trouv enn tiran pe fer dominasion lor enn pep, pans sa bien. Se pinision Allah sa, Allah pe pini twa. To'nn merit sa, to'nn gagn li. Sanz twa, samem ki Hassan al-Basri dir, sanz twa, Allah pou sanz li. Fer tawba, Allah sanz li. Non. Zot ena anvi al sanz sa ek zot lame. Alala, sanz ek lame. Sa se lexanp kan nou pa mezir konsekans de nou aksion. Pik tet, ale al lager kont Hajjaj, tou inn disparet. Alor sa se kondision nimero 4, seki nou bizin, vedir mezire. Alor, Imam Ibn Qayyim dir ena kat sitiasion. Nimero 1, kan mo'nn fini pran tou mo prekosion, mo ena konesans, mo ena kapasite. Nimero 1, mo bizin evalie. Eski si mo anpes sa lemal, pa pou ena okenn konsekans ankor? Si pa pou ena okenn konsekans negatif, li wajib lor mwa mo anpes sa lemal. Si mo anpes sa lemal, pa pou ena okenn konsekans. Nou pran li dan enn ti nivo. Mo rant dan mo lakaz, mo trouv mo zanfan pe ekout lamizik, pe fer enn betiz. Li'nn pran enn kaset, radio, MP3, li pe ekout lamizik. Oubien li lor so laptop. Ok. Pou donn enn koreksion, mo'nn ras sa laptop la lor li. Mo dir, twa pou gagn aster. Kan mwa, mo anvi donn twa, mo donn twa. Abe, mwa, mo enn papa, mo ena lotorite dan mo lakaz. Mo konn mo tifi so limit, so kapasite, mwa. Konn so kapasite, mwa. Abe, kan mo'nn fer sa, mo kone li pa pou rebele, li pa pou kapav fer nanye, li pou asiz anplas li. Li pou demann eskiz, li pou dir pardon. Apre, inshallah, li pou sanze. Ki mo fer? Mo gagn drwa fer li? Biensir, mo bizin fer li. Biensir, li obligatwar lor mwa, mo anpes sa lemal. Enn lot dimoun rant dan lakaz li. Li rant dan lakaz. Sa lakaz la, li pena kontrol lor sa lakaz li. Li pena kontrol. Swa ki li ti separe ek so madam, swa ki li marye enn deziem madam, madam la so bann zanfan. Finalman, bann la rebel net. Bann la rebel. Li rantre, li trouv zot pe ekout lamizik. Eski li ras portab la lor zot? Premierman, li kapav fer sa. Si li fer sa, li bizin kone, si mo ras sa, eski mo pou gagn kout feray lor mo latet? Eski li pou kit lakaz, li pou ale? Eski mo madam pou kit lakaz pou ale, si mo fer sa? Oubien pou ena konsekans? Li bizin kone, sak lakaz diferan. Sak lakaz diferan. Bizin mezir ou aksion. Ena lakaz ki zanfan la li sou kontrol, ena lakaz zanfan la li pa ou kontrol. Si mo pa fer, mo pou al swiside la. Ena zanfan li koumsa li. So problem swiside. De kout inn fer attempt to suicide. Inn sape. Mo al zwe ankor, mo al zwe ar sa la. De kout linn sape, linn bwar. Akoz tel zafer, tel fwa mo ti fer tel problem ar li, linn rod swiside. Lot fwa la, mo ti fer tel zafer, linn rod swiside. Trwaziem kout, mo ras so portab. Mo pa ras so portab. Parski mo konn konsekans ki pou ariv mwa la. Mo pou al laprizon ar li la. E mo pou al touy li akoz, pou nanye la. Parski ena lalternatif, mo kapav koz ar li. Fer dwa pou li. Parski mo lame anba ros, mo pa kapav fer sa la. Parski mo sir la, li pou al bwar medikaman la, li pou al pran, sa enn kout la, pa kone ki ena ankor dan lakwizinn, li pou al bwar sa la, caustic soda. Trouve? Diferans, mo bizin evalie. Imam Ibn Qayyim dir, si mo trouve ki pa pou ena okenn konsekans ki pli grav, li wajib lor mwa ki mo denons sa lemal, mo aret sa lemal. Si arive, mo kone ki kan par denons sa lemal, pou ena enn lemal pli grav, mo pa fer li, mo napa gagn drwa fer li. Si par denons enn lemal, pou ariv enn lot lemal, mo napa gagn drwa fer li. Akoz sa ki nou trouv hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn denons lemal dan 13 an konsernan idol e li pa finn kapav al sekour Ummu Yasir dan sa moman la, parski konsekans la li pli grav, li pa'nn kapav. Donk, kan nou pou al denons lemal, nou bizin evalie, eski so konsekans pa pou ena okenn konsekans negatif, oubien pou ena enn konsekans negatif pli grav, mo pa fer li. La enn kestion ki nou poze, eski bann dimoun ki pe eksit mousalman dan Moris pou al pran sime larout, sime koltar, oubien pou al pran zarm dan lame, oubien pou al pran pavion dan lame, pou al sort lor sime pou al fer manifestasion, oubien pou al fer ninport ki betiz? Eski zot ena sa kapasite intelektiel? Zot ena sa metriz de la sikolozi? Zot konn lasosiete kouma fonksione? Zot konn linplikasion legal? Zot konn linplikasion politik? Zot konn tousala avan ki zot pran zenes, zot amenn lor sime? Sa de trwa piti ki'nn aprann 2 an Larabi, 1 an Koweit, 10 an, 5 an par isi, 3 an par laba. Zot ena sa bann konpetans. Parski nou pa pe viv dan Makka 1460 bann ane, 1440 bann ane de sela la. Parski ena tou kitsoz ki atase. Ena politik, ena laspe ekonomik, pei touristik sa. Ena laspe ekonomik, ena bann vested interest dan Lenn, dan Lasinn, ena minorite, mazorite ki inflians boukou kitsoz. Ena pozision bann non-mizilman vizavi nou deza enn problem pou zot. Ena bann oportinis. Ena enn ta zistwar ki ena la. Plis, mwa, mo pe pran sa bann zenn la, mo pe amenn zot enn direksion. Eski mo'nn mezir konsekans de sa aksion ki mo pe trouv lemal la, mwa? So konsekans, mo'nn mezir li? Ou kone, parfwa arive, bann zenn pa reflesi. Bann zenn pa reflesi. Kan zot swiv bann gran, kan zot swiv bann gran pik tet, kaloup par isi, kaloup par laba. Kan lapolis pe vinn ramas enn par enn, bann gran dimoun la zot, zot ena avoka five star pou defann zot, zot. Zot ena avoka five star pou defann zot. Parski bann lider sa, non? Lider mousalman, lider entel, lider entel. Gran, gran mousalman, gran, gran avoka, par fame, pe bizin defann. Li defann enn demon, li defann enn bon dimoun, li defann enn viktim, li defann enn avoka ki li fer sa. Pou larzan e pou loner. Li gagn, vedir galon. Kan li pe defann enn, resi defann li, malgre ki li kone boug la enn kriminel. Li fer sa par sa. Me twa, ti rakay, kan demin to'nn desann lor sime, to'nn fek marye, to'nn gagn travay, to ena zanfan, to pe pey enn lokasion 5000 roupi. Kan pran twa, pran twa, met twa dan kaso. Kan to perdi to travay, ki avoka pou vinn get twa? Ki avoka pou defann twa, twa? Kisannla pou donn twa enn travay ankor la? Parey kouma parfwa arive ou tann dimoun dir, "Sorti bay, sorti fisabilillah, sorti, mwa mo vann pistas mwa, sorti, pa enn problem, Allah pran to sarz twa. Mo madam, Allah pou donn, Allah ki nouriser. Mo zanfan, non, Allah protekter. Be mo pistas, Allah pou garanti twa. Sorti twa, sorti. Sorti 1 an, sorti 40 zour, sorti 60 zour." Ekout li mem twa, inbesil. Li, import, export li. Li import, export li. Kan li pe roul 1 an la li, so biznes pe kontign roule li. So bato pe vini, inportasion pe marse, li travayer pe ouver so magazin li. Twa vann de pistas. Ekout li twa. Ekout li. Apre, dan to labsans, dimoun ki pe bizin vinn nouri to madam, vinn nouri to zanfan, pa zis nouri, pe fer lamitie tou. Fakter pe fer lamitie ek to madam. Me kisannla rod sa? Kan ou pena lespri. Kan ou pena lespri, ou pa mezir konsekans. Sa se premie. Si pena okenn konsekans nefas, obligatwar denons sa lemal. Si ena enn konsekans pli grav, napa gagn drwa. Samem ki bann verse Koran ki nou site. Trwaziem, si pou ena enn konsekans, me li mwin grav. Si pou ena enn konsekans, li mwin grav. Si mo pou cancel, vedir, si mo pou cancel sa lemal, mo pou anpes sa lemal, pou ena lemal la, li pou diminie, li pou mwins. Par exanp, si enn dimoun inn trouv enn plas, ena enn lakaz, prostitision pe fer dan lakaz la. Si mo kone, mo pou fer aret sa prostitision la, mo pou al denons sa, mo pou vini, mo pou defons sa laport la, mo pou rod sa propriyeter la, mo pou pran li, amenn li lapolis, mo pou fer tousala. Mo kone mwa, mo pa pou kapav aret prostitision, me selman sa sinbol sa lakaz la, pou tegn sa. Pou ena li an sekre aster. Mo pa pou anpes prostitision, mwa. Me selman, mo pou fer ferm sa lakaz la la. Bizin fer li? Wi, pa enn problem. Bizin fer li. Gagn drwa, avek tou bann prekosion, bann lezot inplikasion ki vini. Si pa pou ena okenn inplikasion legal, mo pa pou gagn problem. Pa pou ena okenn problem pou lakominote, pa pou ena okenn difikilte, pa pou ena nanye. Lemal la pou avanse, e selman pou ena li an sekre, sa osi zis bann dimoun ki kone. Me bizin fer li. Kan mezir tou sa bann konsekans, e kouma nou dir, so inplikasion ekonomik, so inplikasion politik, so inplikasion sosial, so konsekans lor lakominote, mo fini get tousala, mo trouve non, pa pou ena pli grav ki pou arive, mwins, me obligatwar, obligatwar. Sa se bann sitiasion kot nou bizin anpes lemal, kot nou napa gagn drwa anpes lemal. Aster ena enn sitiasion li ki mo pa sir, mo pa kone. Kan mo pe dir mwa la, kisannla sa? Selwi ki ena konpetans. Li ena konesans islamik, li et gide par, li averti legalman, li ena bann exper dan lasosiolozi, li konn konsekans sa pep la, li konn sitiasion sa, sitiasion ki nou pe viv, zeopolitik, li konn tou, li finn et avize, li, li pe dir la. Se pa mwa, antan ki enn dimoun la. Vedir, apre tou sa konsey la, nou pe pran pozision. Enn katriem sitiasion, kot sa lemal la, mo pa pe kone. Eski pou ariv bon oubien pa bon? Kapav pena konsekans, kapav ena konsekans. Alor, dan sa moman la, sa li retourn lor, vedir ijtihad, lor lopinion, lor diskresion sa dimoun. Me meyer, kouma sertin bann oulama dir, meyer evit li, napa fer li. Parski enn sians exak konsernan demin nou pena. Sians exak konsernan demin nou pena, nou. Akoz sa ki nou bizin evite. Savedir, kan gagn drwa anpes lemal, kan mo kone si mo anpes sa lemal avek tou prekosion ki nou site depi lekomansman vini, ki pa pou ena okenn konsekans pli grav, mo oblize anpes lemal. Deziem, mo oblize anpes lemal si mo kone so konsekans li pou mwins ki sa lemal la. Mo oblize anpes lemal. Sinon, mo pa anpes lemal. Parey kouma nou finn trouve dan Koran, nou finn trouve dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, mo bizin mezire. Answit, bann kondision ki swiv. Dan anpes lemal, mo bizin pa abize. Ya Allah. Dan anpes lemal, mo bizin pa abize. Pitie sa. Enn bay, li'nn fer enn aksion, li'nn kokin. Li'nn kokin. Li'nn kokin bay, li'nn kokin, lot la, li'nn ouver so portmone, li'nn ras so portmone, ti ena 500 roupi ladan. Dimoun galoup deryer li. Galoup deryer li, kas so de lame, kas so latet kout elmet, kas so zenou, ansanglant li, avoy li lopital. Ki ou dir? Bon la? Inn kokin. Koumsa ki Islam montre nou? Li egal la? Fodre nou zis kan nou pe denons lemal. Fodre nou zis. Parey koumsa mem, enn magazin, li pe vann bann kiksoz haram. Finalman, mo pran, mo vini, mo vid lesans, mo bril so magazin, finalman, mo bril lakaz mo frer tou. Bon la? Magazin brile, wi. Mo frer osi, so lakaz brile. Li bon la? Ou bizin kone ki mem dan denons lemal, anpes lemal, ou bizin zis dan lalimit. Bann oulama donn lexanp enn liv. Dan enn liv ki ena 100 paz, ena 10 paz lemal ladan. 90 paz profitab. Mo napa gagn drwa detrir sa liv. Mo bizin detrir sa 10 paz selman. Get sa din, ki kalite parfe sa din. Si mo ena pou detrir zis sa 10 paz, parski sa 90 paz la pa lemal sa, kifer mo detrir li? Fer mo detrir li. E dan mem loptik, Imam Shawkani, rahimahullah ta'ala, li dir, Islam, vedir, li zis, li pa exazere, pena abi dan din Allah. Par exanp, enn dimoun inn vinn demann tifi intel so lame an maryaz. Sa zenes la, mo konn li. Li enn droger, li enn voler, li enn soular, apre, li pa fer namaz. Li pa fer namaz, li koz manti, li ena tou sa bann pese la. Sa bay ki so tifi, vedir, pou gagn demann la, li enn dimoun dan din, li ena ledikasion, li korek. Kouma mo al denons sa lemal la, mwa? Inn fini fer demann tou. Mwa, mo'nn al konn sa. Mo bizin pa kapav res trankil, se enn lemal ki pou al fer la. Ki mo bizin fer? Mo'nn tap so laport. Ki mo bizin dir la? Bay, sa ti garson ki vinn fer demann ou tifi la, li enn soular, li enn droger, li fer zina, li fer sa, li fer sa. Pa gagn drwa. Pa gagn drwa. Si enn sel move kalite sifi pou, vedir, e sa bann pese ki sa dan dimoun la ena, dimoun pa kone sa, mwa ki kone. Koumadir, petet mo ti kamarad ar li, apre mo'nn fer tawba mwa. Mo konn so lavi. Me selman dimoun pa kone dan lasosiete. Akoz sa ki li finn vinn fer demann, dimoun inn aksepte. Me selman kan mwa, mo al koz ek papa sa tifi, mo napa gagn drwa divilge sa sink pese kasiet de sa dimoun. Mo bizin dir, ou kone, li pa fer namaz. Si sa sifi, oh, li pa fer sa namaz, be mo pe kase. Si ou trouv li, li dir, non, be, inshallah, mo pou fer dawa ar li. Hein? Li koz manti. Mo met deziem. Non, be tou dimoun koz manti, non? Trwaziem. Ena droger, soular, voler. Trwaziem, li enn voler sa. Li abitie kokin. Si sak kou mo pe dir enn zafer, li aret lamem, li dir, "Wi, korek," mo pa gagn drwa divilge lot. Mo divilge lot tan ki lemal la pa pe anpese. Si sa osi so soular sa, me la twa pou ena din si to aksepte aster. Mo pa gagn drwa vini enn sel kout denons enn dimoun tou so lemal. Parski kifer, enn dimoun laport tawba ouver pou li. Li gagn drwa fer tawba. Savedir get sa sians. Kan nou pe denons enn lemal, nou bizin get bien, eski sa lemal ki mo pe al denonse la, ki kantite ladan lemal? Dan enn sipermarse, mousalman pe vann lalkol, mo met dife dan sipermarse la? Pa Islam sa. Mo fer letou dan mo posib pou fer lalkol la disparet dan sa sipermarse la. Mo pa bril sipermarse la. Li kler sa. Pe konpran? Savedir nou bizin mezir nou aksion ki li pa, vedir li pa exazere dan denons lemal. Parey koumsa mem, enn pli teknik ankor, ena de kalite lemal. Ena enn lemal ki tou bann savan de Lislam dakor ki lemal sa. Manz pork, se enn lemal. Ladrog, se enn lemal. Diskotek, se enn lemal. Kazino, se enn lemal. Ladrog, se enn lemal. Enn plas kot vann ladrog, se enn lemal. Tousala se bann lemal, pena diverzans lor la. Tou sa kondision pou anpes enn lemal la, li aplikab selman lor bann aksion ki pena diverzans. Bann aksion ki vreman lemal. Lerla ki bann oulama dir lemal, pena diverzans lor la. Sa mo denonse. Par kont, bann aksion ki a diverzans dopinion for, ena sertenn savan ki pe dir permisib, ena sertenn savan pe dir sa haram sa. La mo pa gagn drwa denons sa lemal. Mo napa gagn drwa denons sa lemal. Mo donn ou enn lexanp. Enn lexanp, enn magazin, li pe vann CD anashid. Anashid, se samem, vedir bann san islamik. Ena ti daf, ena bann sintez sonor. dan background, pena lamizik ladan, hein, nou pa pe koz lamizik la. Nou pa pe koz lamizik dan lesans reel. Nou pe koz bann ti daf, bann ti lavwa, bann ti hymns, bann ti sintez sonor dan background. Ranpli ladan, ena zis enn. Boukou dimoun ale vini pran, bann zenn pe ekoute, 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 finalman Koran pa pe ekoute, pe ekout ladan. Ena inpe savan dir haram sa. Bann savan dir haram, me ena savan dir permisib. Eski mo gagn drwa al dan sa magazin, mo dir, "Bay, haram sa ki ou pe fer la, ou bizin aret sa"? Mo napa gagn drwa. Parski li asize a diverzans dopinion. Li pa clear cut sa. Nou napa gagn drwa al kraz sa, mo pa gagn drwa al met dife ladan, mo pa gagn drwa al menas sa dimoun la, al met li an gard, mo napa gagn drwa. Me selman mo gagn drwa exprim mo lopinion. Frer, sa ki to pe fer, selman pou mwa, dapre sertin bann oulama, haram sa, hein. Sa wi, mo gagn drwa exprim mo lopinion kouma Imam An-Nawawi dir, mo gagn drwa explik li. Me mo napa gagn drwa denons sa. Mo pa gagn drwa vinn lor minbar denons sa. Mo pa gagn drwa denons sa avek dimoun. Mo napa gagn drwa al menas li, mo pa gagn drwa. Parski se enn kiksoz asize a diverzans dopinion. Ki kiksoz ki nou gagn drwa denons lemal, denons enn lemal, enn lemal ki tou savan kler lor la, ki sa haram. Oubien enn diverzans ki feb. Pa apel sa diverzans, apel sa, kouma dir, enn badinardinn. Par exanp, lamizik. Enn de savan dir lamizik gagn drwa. Me eski enn diverzans dopinion? Sa pa diverzans sa, parski zot pena okenn enn brans prev osi pou kapav siport sa. Lamizik, se lamizik, lamizik haram. Sa enn lemal. Me anashid, non. Nou napa koz bann kiksoz ki nou napa kone. Eleksion. Eski dan minorite islamik gagn drwa pran par dan eleksion, gagn drwa vote? Ena dir pa gagn drwa, haram, ena dir gagn drwa pou sertin rezon ki zot ena, ki zot finn avanse. Asize a diverzans dopinion, parski pena prev kler lor la. Pa vedir kan mo pe partisip dan eleksion, vedir mo pe siport tagout. Mo kapav, mo lintansion, mo pe vot sa la pou sa lot la, la pa rantre. Mo pe fer, vedir, lesser evils, kouma nou dir li. Sa la, li 100% ti mousalman, sa la kapav dil ar li enn tigit. Mo bizin fer mo zefor ki sa la pa rantre. Abe, mo gagn drwa vote, sertin savan zistifie partisip dan eleksion dan sa, avek sa rezon. Ena dir non, eleksion haram, se haram. Eski la, finalman, mo met lafis, mo dir, intel to mourtad, enn frer, li dan politik, inn aprann, alor bann la dir, "Bay, intel, lakominote bizin twa." Be zot bann, so bann partizan pe ekrir sa. Me li'nn trouv eleksion enn mwayin li, Allah pou ziz li, komie vre, komie fos, enn mwayin pou ed oumat. Finalman, enn lot vini met enn lakrwa lor la, to enn kafir mourtad. Me frer, kifer to'nn dir li kafir la? Kifer to'nn dir li kafir la? Kifer to'nn dir li mourtad la? E twa ki to pou mor mourtad? To kone ki vedir mourtad? Vedir to'nn sorti andeor Lislam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, si to dir to frer kafir ki li pa merite, twa to pou mor kom kafir, twa li pou retourn lor twa. Me pa sa lor kwa, akoz li partisip dan eleksion, to'nn dir li kafir? Alor ki zafer to fer sa? Se enn kestion diverzans dopinion sa. Li pa pe dir koson haram la li. Li pa pe dir lalkol, li pa pe dir pork haram la, halal la li. Li pa pe dir lalkol halal la li. Li pe dir ki li pe trouve ki eleksion li pou partisip ladan, Allah konn so lintansion. Mo pa kapav ziz so leker mwa. Mo pa dakor ar li, me mo pa dakor, mwa, mo pa aksepte ki partisip dan eleksion, mo trouv sa haram mwa. Me mo pa al vini, al pran bann pozision pou al denons sa dimoun akoz li pe pratik sa, parski kondision pou denons enn lemal, fodre enn lemal ki fer linanimite, ki sa se enn lemal. Nou trouve lasians, din Allah li baz lor bann sians extraordiner. E nou dernie kondision, frer, dan denons lemal, Islam finn montre nou lapolites. Nou abiz la. Dan denons lemal, bizin ena rifq, bizin ena zantiyes, bizin ena polites, bizin ena pitie. Fasil pou konpran sa, personn pa difisil pou konpran sa. Ou rant dan lakaz kot ou mama, ou vie mama, pa pe fer swalat. Ki ou pran, ou donn li enn koutpie dan so vant? Ou tap li enn kalot dan so latet, ou fer li tap ar miray, ou zet li anba? Parey kouma ou fer ar dimoun lor sime? Oubien ou sorti andeor, ou ekrir, si ou mama pe apel Farida, ou dir Farida, mourtad, kafir? nifaq, sa se lipokrizi sa. Ah, ou mama ou pa azir koumsa. Ou fami ou pa azir koumsa. Ou frer droge ou pa azir koumsa. Ou ser, so lavi napa bon, ou pa azir koumsa. Ser dimoun ki ou azir koumsa. Frer dimoun ki ou azir koumsa. Mama, papa dimoun ki ou azir koumsa. Ou kalite non, pou dir sa non. Ou trouv sa dign ou? Tou egal, nou tou frer an Islam. Nou tou ser an Islam. Savedir kan mo trouv enn erer dan mo frer, mo bizin enn fason. Vreman enn munkar, mo bizin fer aret li, enn droge sa. Me sa se enn kiksoz ki dan Koran Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegne. Ou'nn trouv ki britalite dan aksion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Severite, wi, britalite, non? Mank respe, non? "Walaw kunta faddan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik." Si to ti vilger, violan, zot tou ti pou elwagne avek twa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah pe dir li sa. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mem dan bann moman, vedir ki bann dimoun pe fer erer, li'nn apel zot, explik zot, li kapav lev lavwa, me selman li pa'nn azir mal, vedir fer violans, avek rahmat, avek konpasion ki li anpes enn lemal. Li pa anpes lemal avek vanzans. Nou pa anpes lemal avek vanzans. Parski anpes lemal, se enn ibadat sa. Nou bizin fer avek serenite, sinserite, trankilite, avek adab pou anpes enn lemal. Se pou sa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan rant dan Kaaba, ki li finn fer? Idol devan li. "Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil, inna al-batila kana zahuqa." Li pe lir Koran, li pe zet sa, parski ibadat sa. Li pe explike, nou sharia, se nou model, se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor donk, kan dimoun pe denons lemal, li pa al fer vilin, li pa al kriye. Ena enn foto dan bann magazinn internasional, zot inn kaptir selman sa foto la. Si zot rant lor internet, zot pou trouve foto enn manifestan dan Pakistan, so labous inn ouver sa groser la. Pe kriye Allah! Enn zournalis, li pa tir enn foto pou li. Li tir enn dizenn dan enn sel poz. Sa se lar zournalis sa. Si ena enn lartik ki bizin bril ou dan lartik la, li pa met enn foto sourian. Si ou'nn fane, oubien ou'nn kokin, oubien ou'nn fer sa, li ena bann foto, bann lartik e bann foto ki reflet sa lartik. Ou konpran kouma li fer sa? Parski media, se bann zouti sa. Pou, vedir, fer protez bann lintere. Alor, kan ou fer vilin lor semin, kan ou fer bann betiz lor semin, bann la kapitaliz lor la, tir bann foto pou zot agenda personel. Swa pou fer sa kafir la kone, gete, sa Islam la, si li vinn dan Lerop, li pou touy twa sa, gete kouma li violan. Pa les li vinn dan Lerop, li pou touy twa. Sa si li pa pou ena pitie pou to fami, sa gete kouma li pena pitie pou sa dimoun la. Savedir itiliz ou bann mankman pou ki zot servi sa dan zot lavantaz. Me Lislam inn montre nou, natirelman, nou bizin ena adab. Mem dan pe denons enn lemal, nou bizin konn azir, konn reazir e konn res touzour mizilman. Nou pa kas kiksoz ki pa pou nou, nou pe sal, nou pe pintire, nou pe koulout partou, nou pe penn lor lakaz dimoun. Miray la pou twa sa? To pe pintir lor la. Kolonn, to pe met bann bandrol, to pe met lafis, to pe salir miray dimoun. Eski sa Islam sa? Lor nom Lislam, pe koz Allah, to pe met sa, lakol lafis lor lakaz dimoun. Me sa ki arive, to donn enn move mesaz de Lislam. Akoz sa ki kondision dan anpes lemal, se ki enn dimoun li bizin ena enn, vedir enn konportman ideal, kanmem ki pe denons enn lemal. Lerla ki Allah subhanahu wa ta'ala, sa lemal, denons lemal la, li vinn enn ibadat, li vinn enn aksion ki nou gagn rekonpans avek Allah, e enn aksion ki amenn plis dibien. Enn aksion ki amenn plis dibien pou sa ummat e nou gagn rekonpans avek Allah. Par sa, inshallah, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou gagn lakonesans, finn fer nou konpran. Perfeksion napa exis. Seli ki'nn koze, li res touzour enn insan. Kapav ena bann erer ki'nn esape, bann parol parfwa kapav inn deplase, parfwa bann inexaktitid kapav, parski ni mo Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ni mo enn sahaba, ni mo enn gran savan, me nou res touzour enn imin, enn insan, erer, zot pa pran erer, pran sa ki meyer ladan, e nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer nou benefisie. Walhamdulillahi, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.